Inggih, majeng ring penabuh. Mangdané ngranjing ring gamelan santukan sesolahan jagi kakawitin. Suksma. pupuk. Nah, kéto critané. Uling kangin ket kauh, uling kaja ket kelod, ramé ja penonton. Sebelum tiang ngigel, iraga jadi nak Bali patut ngaturang salam. Cara kéné carané. Om Swastiastu. Perkenalkan nggih, adan tiangé I Madé Satya Dharma Nugraha, nama panggilan Dék Nu Bagus Genjing. Kéné idup di Désa Tegal Tamu, ngigel maan, mapayas maan, macanda maan, besik ané sing maan, uning penonton, apa ané sing maan? Kulit putih ané sing maan. Pang lima maan ja sing putih-putih. Mumpung jani libur, tiang ke melanjutkan tidur yang tertunda dulu nih. Duh, kiap ja, Bu. Ajak ulang bén banyak. Ya. Ya, batuk, dah batuk. Apa orang lah? Batuk. Apa? Batuk. Batuk. Wéh, dah lah, gas ada dua lah. Paling nyén, eh? Betul. Anu saya dong. Wah. Tetap salam ya, Bapak. Nah, nah. Nak ngujang dini cucun-cucun kacok yun sajan. Waduh. Waduh. Mih. Ngejar dulu, Kak. Béh. Kak teka uling carik. Suud nanem padi. Waduh, cak siapa nih, Pak? Sakit sajan batis, Kak. Nyén ya cucun-cucun Kak, yang dini ané bisa mijet, Kak. Saya, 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 saya. Béh, né ku, Bang. Adéng, Kak. Wah! Tek, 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 tek. Aduh, ngejer Kak dini, dok nak saraf Kak ya. Nah, Kak pengen ngalabur deh. Wah, saya nyok itu. Wah, batis Kak dadi sih. Et, et. Beh, bedas, bedas. Beh. Makan minum lalian apa sih? Sakit sajan batis Kak. Sing ngidang Kak bareng. Panak nyén lah adi jegég gini. Oh, Pak Dimbar né menangin tuh. Wah. Anak Pak Dimbar kan ya. Kak kal dija né, semengan suba kelapat-kelapat, Kak kal melali apa Kak kal jalan-jalan? Kak kal ngalih saang. Halo, Kak kal mulih, engkén lu. Wah, sajan. Yéh, nah, antos nih, dini, jani, bunga. Gitu. Awak nu cenik mu ngalih tuak. Rusak injak lambung ya. Sing dadi. Kak, maan minuman segar sih, Kak. Minum apa to? Mumpung Kak bedak jani dadi sih. Ah, jadi mangan. Béh, terawang ayu. Bicara iya. Apa nih? Dah. Orang dia ajak Dadong. Dadong nak bawa menék R3 Dadong. Dadong menék mobil R3 ya. Gaul aja. Nawang R3. Wéh. Ada lo ané di sanggah to, ané pintuné ada telu to. Bah, to badan to. Nah, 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 apa né cara tabuh nas nah. Kak, Kak, adi Dadong bisa mati, Kak? Pas to, kok Kak Dadong. Lem. Kak, gelem karena kena apa, Kak? Dadong pas to gelem. Sing pelih to gara-gara kena virus. Virus apa? Mana dalah? Ciri-ciri virus to, Kak, pang sing raga kena nyén. Ciri-ciri. Madidih bungut Dadong tur kejang-kejang ringan. Kedet, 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 kedet. Tuh, Dadong. Éh, Kak, kedatangan nih. Kedatangan éngkén maksudnya? Cara éngkén rauh to. Cara kéné, sing apa yang perang sukimu. Tinggalkan tengah mengkhianatimu. Yang tulus mencintaimu. Lah, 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 suud untung. Dek. Jani orin mana tuturan satua. Pang sing punah budaya masatua Bali. Nu jaman masatua, Kak. Wéh. Kak nawang apa to masatua? Wéh. Satua to sat warada. Wéh. Wah, cening mara lekad ling bi, bo sombong ka bo. Nah, céngkén, Kak. Wéh. Nah. Raga ning lah budaya, raga harus nglestariang. Éngkén ja genah ceningé, da cening mireng, pireng beneh. Sing da cening mireng, da pireng. Tapi Kak tetep nglanturang mapitutur satua, pang sing punah budaya masatua Bali. Men, men, éngkén satua to, Kak? Kéné ceritané. I Raja Pala lan Dedari Kén Sulasih. Ada nak tuna idup di désa. Ané geginané dados petani. Kehidupané sederhana sajan serba mandiri. Madan I Raja Pala. Béh, bagus cara penonton. Apa nonton? Sedek dina anu, I Raja Pala lan timpal-timpalné melali ya ka tukadé. Ya kal manjus jak timpal-timpalné. Tapi, tapi angkang, Kak. Ya nepukin dedari jak kapepitu. Woi, woi. Jegég dedari, Kak. Jegég, cara Lucinta Luna. Oh. Mantap, mantap. Ayolah, tutut ke ajak nepuk dedari ya. Mangké ya critané. Sira Suraksari marikanang swarga loka. Bé praya nira. Dadongko, dadong. Murun marikanang kahyangan. Nénten pariwangné magawé. Kertaning jagat raya. Natanana sira kén sulasih, natanana wihang nira mangké. Nah, adén-adén mbok ajak makejang. Laotan-laotan adi, sikiang-sikiang padéwékané jani lakar mados dini di. Telagané dané mula ning suci nirmala. Singgih-singgih mbok yan asapunika titiang wantah sairingé mbok. Paliatné nyujur manis. Nah, adén-adén mbok ajak makejang para widodari makasami. Jalan-jalan jani apang pada bersih ajak makejang. Ngraga lempung. Gemikané mangemung. Nah, kéto-kéto suba anaké buka ajak makejang. Para widodariné ajak makejang. Pariwawu mangkana mijil ta sira si Rajapala. Antian kagiat laksi, don ta sira widodari. Mapraya ngambet gati nikanang busananira. Icén ya rasané né, idané dan ngelah busanané né. Né lakar jemak senjané. Né, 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 ya mirip né. Bébé ratu jegég widodariné. Paling bana milih ratu. lakar jemak jani. Ratu, adi-adi mo ajak makejang dadi ada anak ngocok. Dini raga di manus mo. Ratu, dija busanan titiang énggal-énggal. Pang sing ketara dadi Ratu. Tulung, tulung titiang Ratu. Dadi kén dicén busanan mbok adi. Adi, mai busanan mbok. Dan mbok titiang sané madué niki, Mbok. Ya, tulung. Ya. Ya. Tulung. Men dija busanan titiang Ratu. Mulat marang kén Sulasih. Antian sira Raja Pala Wijil sira. Ratu, Ratu, anak lanang Ratu jero. Jero, jero anak lanang jero. Pidaging nawegang titiang mataken ring anggan jeroné. Wénten té jeroné ngamangguhang utawi ngambil busanan titiangé jero. Nggih. Jero anak istri. Dong anggon titiang gina nyemak panganggon anak eluh. Titiang anak muani buduh titiang. Titiang tan wénten, jero titiang tan wénten. Ah, Ratu, ah, Ratu jero anak lanang. Yan kamanah antuk titiang, jeroné sané ngambil busanan titiang jero. Yé, dadi jero nuduh titiang. Jero anak istri, dong dados jeroné nuduh titiang ngambil busanan jeroné. Titiang nénten wénten, anggon titiang gina nyemak panganggon anak eluh. Titiang ten wénten, jero titiang ten wénten. Jero, jero anak lanang. Yan wénten jeroné ngamanggihang busanan titiang. Titiang jagi tukar, tukar punika antuk mas pipis arta brana jero. Yé, jero anak istri, anggon titiang gina ngalih emas pipis arta brana di alasé. Sakéwala kéné, yakti kadi panikan jeroné, titiang sané ngambil busanan jeroné. Sakéwala kéné, nyak té jeroné makurenan ngajak titiang. Yan nyak jeroné, nika uliang titiang busanan jeroné. Punapi? Ratu, Ratu jero anak lanang. Sampunang, sampunang. Titiang nénten dados makurenan ngajak. I manusa titiang maraga yang bidadari. Apin bidadari, yang penting jeroné nyak, yan ba nyak jero, jak uliang tiang busanan jeroné. Men, men kénkén. Néné tiang madan I Raja Pala, men kénkén anaké buka jero. Inggih. Beli-beli Raja Pala yan buka kéto. Titiang wantah sairing. Sakémaon wénten pinunas titiang ring beli. Buin pidan titiang ngelah pianak abesik. Irika titiang jagi mapamit ka suarga loka. Bah, ngelah pianak besik suba nagih mulih. Sing ada dadua, besik tengah kuda. Yan kéto kénkén. Nah, jak kanggo anggén boné, yang penting boman kurenan bidadari. Nah, jak kanggo bo. Nah, dadaban dadaban ragan adiné jani lakar, beli lakar nyemak panganggon adiné adi. Singgih beli Raja Pala. Yan asapunika titiang siring sapakayun beliné beli. Nah, adi kén Sulasih. Lautang-lautang tulusang déwané, tulusang ragan déwané. Suwiré beli dini anak lucu, sing lah apa nyerani. Marasa gargita anaké buka belian Niken Sulasih. Yan buka kéto jalan dadi ponok beliné. Ngajak lacur, ngajak I Déwa Beli. Sampun Rajapala Kén Sulasih. Pirang dina pirang lawas sira Rajapala lawan Sulasih. Mangké sampun prasida sira petugas di anak putra. Mangaran sira Si Durma, samangkana sira Si Raja. Mangké critrané marikanang pasang. Nah, kéto suba. Kebrasang bayuné madagang di peken. Ada ngadep tuak. Ada ngadep arak. Nah, kéné suba gumi. Gemah lipah loh jinawi, kéné suba buat kekertan jagat dini jani di Bali. Néné apa kadén adep néné nah. Mémér aku. Nah, melah, melah. Cang dagangné jani ngantosang ada bukan peken muni sepen ratu. Nah, kadén adin mau ngajak makejang. Lautan budini di peken jani, jak apa jak kita beli. Ih, dija dagang nasi goréng, nah? Ya, nasi goréng apa kan ada? Nasi goréng ayam, nasi goréng babi, nasi goréng sosis, nasi goréng sayur. Ada yang paling spesial. Apa tuh? Nasi goréng begantung. Oh, nah, tuh, Bang Besik. Wah. Arak né spesial, aduh. Arak ké. Biasa, nah, nah. Nah, coba, coba, coba. Nengah sira marikanang pasar. Antian sira Kén Sulasih bebraya nira. Melet mara sira nanak nira Si Durma. Aduh, cening, cening, muana kebuka cening. Nah, cening, cening duma suud monto anak kebuka. I Déwa dini di peken, jani jalan. Déwa kema ka pondok, suwéreh mabuat pesan nyinaker. Buat raosang mémé ngajak bapané Déwa. Singgih mémé yan asapunika, titiang wantah sairinge mémé. Nah jani jalan-jalan anake buka Déwa. Mulih malu cening. Ngadeng alon pajalan ira. Nah, sambil majalan cening. Nah, cening. Jani anaké buka mémé lakar nuturang anaké buka déwa. Suéréh ané malu dugasé mémé. Tedun ditu di kahyangan, busanan méméné kapelaé bang ban bapané déwané. Ia beli Raja Pala, mémé tuah tusing lén maraga Hyang Bidadari, nah, apa mawinan buka kéto. Ditu ada lantas sih semaya méméné. Buin pidan ja anaké buka mémé prasida matuang putra asiki, ditu nyén mémé lakar ulih mapamit uli di jagat, ulih lakar kema ka swarga loka cening. Kéto nyén unteng méméné jani ngajak anaké buka déwa. Sing ja buung nyén anaké buka mémé ngalih anaké buka déwa kema ka swarga loka cening. Sing ja mémé. Sampunang titiang kala nemenin ajak titiang jumah mémé. Nah, api kudiang api kéngkén, jani mémé lakar ngaokang bapan déwa, beli, beli Raja Pala, mriki dumun beli. Aduh, adi, adi kén Sulasih, men apa dané lakar ada baosang adi tekéning beli. Nang tegal. Beli. Kantun té anaké buka beli, éling ring semaya sané dumun. Punika mabuat pisan sané baosang titiang mangkin. Buin pidan ja titiang ngelah pianak asih, nika titiang jagi ngalahin sikian beli. Ya. Ratu, adi-adi kén Sulasih. Yan dadi pangidih beli, ndén malu anaké buka i déwa kema ka swarga loka. Antos ia malu i cening Durma apang prasida ia kelih kinadi. Beli-beli Raja Pala, suéréh nika sampun semaya cutet titiang jagi mapamit mangkin. Durus-durus ambil busanan titiangé beli. Nah, pang sing beli lenyok tekén semaya. Nah, beli lakar ngemang busanan i déwa. Cening-cening Durma. Melah-melahin anaké buka déwa jumah cening. Nah, adi kén Sulasih. Apang sing makelo nyén anaké buka beli. Apin kudiang apin kéngkén pang sing beli nitya wecana nyén anaké buka beli. Né jemak selendang adiné. Singgih beli titiang lungsur. Mangkin titiang nunas mangda beli ngajak ipun I Durma driki. Nah, yan buka kéto laut jemak-jemak selendang. Singgih beli. Titiang mangkin jagi mapamit beli. Mémé. Sampun titiang kala mémé. Nah, cening. cening Durma. Jani melah-melah nyén anaké buka déwa jumah. Jani lakar mémé lakar ngungsi suargané cening. Nah, adi kén Sulasih, énggal-énggal pang sing nyén telah toyan panon adiné nyén. Singgih beli, yan asapunika titiang jagi mapamit mangkin beli. Antian ta sira kén Sulasih. Mémé, sampun titiang kala mémé. Cening-cening Durma, mémé lakar mulih. Mapamit mémé ka suarga loka. Mémé. Cening-cening jumah, jumah anaké buka cening-cening. Durma anaké buka. Depang, depang mémén. Déwané kema ka suarga. Cening, mémé. Nah, cai Durma. Apin kudiang, apin kéngkénan. Da suba mémén di déwané ngalih ka suarga. Suéréh bapa ba tau tekén padéwékan pelih. Tusing sinah bapa lakar ngalin anaké buka cening. Kema bapa lakar nangun tapa yoga samadhi. Anggon bapa nebus pelih bapané. Sakéwala bapa tusing prasida nyén mekelang anaké buka cening. Mas pipis arta brana cening. Tuah toyan panon ané yéh mata lakar bekelang bapa anaké buka cening. Bapa sampun titiang kala bapa. Sakondéné bapa lakar ngalin anaké buka cening. Dingehang, dingehang pitutur bapané. Cai Durma. Pianak bapa paling wayang. Tumbuh kawelas ngasih. Katinggalan biang jumah cai apang melah. Bapa luas nangun kerti. Ka Gunung Ngelengas paidapan bapa mati. Bapa sampun titiang kala bapa. Nah, cening Durma. Monto gén bapa prasida nyén anak mang piteket anaké buka déwa. Dadi bapa lakar kema matapa nangun yoga. Anggon bapa nebus dosan-dosan bapané. Yan buin pidan disagit anak buka cening, kema anaké buka cening. Ditu nang kel ring Ida Anaké Agung ring Singa Penyaron ya cening. Bapa sampun titiang kala. Jani bapa lakar mapamit. Tusing prasida nyén anaké bapa idup sing bareng ngajak mémé di déwané cening. Mémé. Bapa sampun titiang kala bapa. Nah, ngoyong-ngoyong cening ditu cening. Ratu Sang Hyang Widi. Tulungang, tulungang titiang, Ratu. Mangkin titiang manotorang. Parindikan titiangé padidi. Wénten paksi majajang. Ngajak mémé lan sunu. Kedis ngelah mémé bapa. Titiang nu jerit ketinggal mémé lan bapa. Ratu, Ratu Ida Sang Hyang Widi Wasa. Durus, durus, cabut, cabut jiwa pramanan titiang jero. Napi baran titiang idup tanpa mémé, tanpa bapa, Ratu. Nah, suud puntung ngeling. Mai ajak mapalian. Sangkan melah jua dadapan. Né sekala lan niskala. Wah, kéto tuturan I Raja Pala lan dedai Sulasih. Dosa maling, Kak. Amen adan maling pasti dosa. Sing sedih Durma paling, Kak. Béh, sedih pisan. Mara ya patuh dasa ban suba kalahina méméné mawali ka suarga. Kenapa unteng satua to, Kak? Bah, né unteng satua. Iraga jati anak sing dadi ngawuh jago jelé. Dot raga ngelah maliu, patut raga ngawuh daya melah. Miki raga ngawuh pinan daya melah. Liu raga ngelah timpal, yadin raga ngawuh jelé. Kabedikan raga ngelah timpal. Done cara Kak, bong lah mati timpal Kak. Béh, sing ja kéto carané. Bédan di kedua si kéto. Béh. Suba peteng né, ajak mulih, ajak bubuk. Ngelawan.